Osanai nailai tabuk kaham khe. Ai, kala tu tong nadi. Abo da? Abo da? Kuno ya. Wah. Wah. Nai de, nang, nang. Nang bag, nang bag, nang bag. Nang bag. Nang bag sita ang TikTok na. Riyang rwngkha. Ha? Ya, abo ta kaisa khe. Tini Porobapur VC, Paikaba 1 nong ward. O jaga o chwng tini rignai bagkha. Rignai bagmani wngkha bwskango Osomwtai tongo. O Osomwtaini upolokhe chwng tini rignai bagkha. O rignai bagmani hwnkha khe amo hai chini bubagra chwngno dagio je amchai rogo thangwi je chukya rokno chubadi. Omo hai khe chwngno dagimani twi chwng je parisak tini o jaga chwng baglaikha. Hai kheno kwbangma amchaio bo chwng je chukya rokno ba sak hamya wng tongo ba omo hai naiwi kwrwi rokno naiwi chwng ri rok ba rang rok kisa chubalai. Tini omo hai kheno chwng 1 nong ward o tini oro rignai baglaikha Osomwtai manini bagwi. Tei bwskango chwng hai kheno teibo chubachu lainai. Omo hai kheno chubachu laiwi chini borokno bahai khe chwng je wngkha tamo bono kwrwi borok bahai khe bini chubachu manai. Aboni bagwi chwng bwskango bahai khe chubanai hwnwi uansuk tongo. Hambai. Tini rigana koi jona tei baksa khe rigana koi jona? Chwng oro tini 15 jona, 15 ta rignai bagkha. Hwnkhe teisa next step o teisa bakjaknai. Tini ko Osomwtai bwskango kangsa ko manai ni ama coaching chuka chwng rignai manai. Oh, nono para mung tamo? Doyari.